Национ телеуынынады информацион службӕ уӕ зонгӕ кӕны нӕ республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Биджелты Бертӕ фӕрнӕйдзаг уыд. Абон нӕ равдысты. Ӕрыгон политикы скъола, тематикон тренингтӕ ӕмӕ викторинӕтӕ. Дзӕуджыхъӕуы скуыста регионты ӕхсӕн фӕсивӕдон форум «Молодежь, свобода и ответственность». Бацархайдта дзы Сергей Меняйло дӕр. Фыццаджыдӕр мӕ фӕнды раарфӕ кӕнын нӕ зынаргъ ахуыргӕнджытӕн, кӕдон нӕ сахуыр кодтой алы хъуыддагыл дӕр, ӕгъдауӕй. Ӕмӕ сын Хуыцау ахӕм амонд раттӕд, ӕмӕ ӕнӕниз цард куыд фӕкӕной сӕ цардцӕргӕ бонтӕм, ӕнӕмаст. Абон Цӕгат Ирыстоны скъолаты куыд ӕгас бӕстӕйы, афтӕ бӕрӕг кӕнынц фӕстаг дзӕнгӕрӕджы бон. Нӕ республикӕйы рауагъдонтӕн арфӕйы ныхӕстӕ ракодтой хицауады уӕнгтӕ. Национ проект Ахуырады фӕлгӕты ацы аз бындуронӕй сцалцӕг кӕндзысты дыууын скъолайӕ фылдӕр. Куыстытӕ куыд цӕуынц ӕмгъуыдмӕ гӕсгӕ, уый ӕрвылмӕй фӕлхат кӕны горӕты хицауад. Абон Цӕгат Ирыстоны скъолаты 3000 рауагъдонӕй фылдӕрӕн ныззӕланг кодта фӕстаг дзӕнгӕрӕг. Ахӕм вазыгджын боны фӕдыл сын арфӕ ракодта Сергей Меняйло. Зынаргъ рауагъдонтӕ, кӕддӕр ӕз дӕр уӕ бынаты уыдтӕн ӕмӕ мӕтгӕнгӕйӕ хъуыды кодтон, сӕдӕгай царды фӕндӕгтӕй кӕцы равзарон, стӕй кӕцы фӕндаг равзардзӕн мӕн. Уӕдӕй нырмӕ бирӕ рӕстӕг рацыд, ӕмӕ сӕйраг хатдзӕг скодтон мӕхицӕн, цы фӕндаг равзарай, уымӕй зилын нӕ хъӕуы, кӕд ӕнцон нӕ уа, уӕддӕр. Зын ӕмӕ циндзинадыл дӕр ӕмбӕлдзыстут, хъӕуы уӕ хорз ахъуыды кӕн ӕмӕ афтӕ фӕндаг равзарын. Цы хӕстӕ ӕмӕ нысантӕ сӕвӕрат уӕ размӕ, уыдонмӕ тырнут. Раст хъуыдыйыл хӕст ут ӕмӕ ӕрдӕгфӕндагыл макуы ӕрлӕуут. Сӕйрагдӕр та, ӕцӕг ӕмӕ зӕрдиаг адӕм ут. Бантысӕд уын алцыдӕр, рӕствӕндаг ут, загъта Сергей Меняйло. Фӕстаг дзӕнгӕрӕджы бон сбӕрӕг кодтой Цыколайы скъолайы дӕр. Рауагъдонтӕн арфӕ кӕнынмӕ йӕ райгуырӕн скъоламӕ сӕмбӕлд республикӕйы парламенты сӕрдар Тускъаты Таймураз. Арфӕ ракодта скъоладзаутӕ ӕмӕ ахуыргӕнджытӕн. Рауагъдонтӕн бафӕдзӕхста, цӕмӕй кӕддӕриддӕр тырной раззагдӕрты ӕмрӕнхъ уӕвынмӕ. Фидӕны хорз дӕснытӕ пайда уыдзысты республикӕйы рӕзтӕн, загъта парламенты сӕрдар. Кадджын уазӕг бабӕрӕг кодта Дзӕуджыхъӕуы дыууын фӕндзӕм скъола дӕр. Арфӕ ракодта йӕ чысыл хӕлар Дзоблаты Родион ӕмӕ иннӕ рауагъдонтӕн. Дорогие выпускники, дорогие педагоги, родители, поздравляю вас с этим праздником, последним звонком. Это символ окончания школы, очень важного, нужного этапа вашей жизни, когда вы получили специальные знания по различным предметам, нашли друзей, уверен, на всю вашу счастливую, успешную жизнь. У вас очень много возможностей, много путей для развития. И мое самое главное пожелание – выбрать ту профессию, в которой вы реализуете свои таланты, свои способности, а самое главное, станете счастливыми людьми. Фӕстаг дзӕнгӕрӕджы бӕрӕгбон кадджын уавӕры сбӕрӕг кодтой Алагиры цыппӕрӕм скъолайы дӕр. Ам бацӕттӕ кодтой ирд программӕ. Ӕгъдаумӕ гӕсгӕ фӕндарасты арфӕтӕ, ӕмдзӕвгӕтӕ, кӕфтытӕ ӕмӕ уарзон скъолайы тыххӕй мысинӕгтӕ. Царды ног къӕпхӕнмӕ дзы афӕндараст кодтой ӕхсӕз рауагъдоны. Цымыдисаг та сӕ бӕрӕгбон рауад уымӕй, ӕмӕ дзы акодтой рауагъдонты зарӕг ирон ӕвзагыл. Ныффыста йӕ сӕрмагондӕй ацы бонмӕ фыссӕг Гасойты Аннӕ. Нӕ уацхӕссӕг Калоты Дзерассӕ нын бӕлвырд хабӕрттӕ радзурдзӕн. Алан – человек прекрасный, добрый, честный, безотказный. Всем на помощь он придет, никогда не подведет. Алы рауагъдоны тыххӕй дӕр цыбыр ӕмӕ рӕсугъд рӕнхъытӕ. Ацы бон ма сӕ уарзон скъолайы кӕрты сты куыд скъоладзаутӕ. Уый ӕмбаргӕ ӕвзонг фӕсивӕд ӕрхӕндӕг кӕнынц, фӕлӕ райсом сӕ царды райдайдзӕн ног, ахсджиаг къӕпхӕн. Ахуыргӕнджыты фӕлмӕн фӕдзӕхстытӕ, ныййарджыты мидбылхудт, фыццагкъласонты ӕмдзӕвгӕтӕ ӕмӕ хистӕртӕй фӕндарасты ныхӕстӕ. Цӕмӕй уӕ къахдзӕфтӕ амондджын, бӕркадджын, фӕрнджын ӕмӕ тыхджын уой, ныфсджын, уый амонд. амонд уын Хуыцау раттӕд. Алагиры цыппӕрӕм скъола ацы аз рауагъта ӕхсӕз скъоладзауы. Ӕрыгон адӕм ӕрмӕст ахуыры не сты раззагдӕртӕ. Сфӕлдыстады дӕр кӕнынц ӕнтыстджын къахдзӕфтӕ, ӕхсӕнадон мадзӕлтты дӕр фыццӕгтимӕ архайынц. 11 азмӕ фӕлтӕрджын ахуыргӕнджытӕ сывӕллӕттӕн ӕрмӕст зонындзинӕдтӕ нӕ лӕвӕрдтой, фӕлӕ ма алы рауагъдон дӕр бавӕрдтой адӕймаджы хуыздӕр миниуджытӕ. Ахуыр сӕ кодтой райгуырӕн зӕххы патриоттӕ уӕвын, ирон ӕгъдау ӕмӕ дзырдӕн аргъ кӕнын. Уыдон дӕр сӕ разамонджытӕй сты бузныг. Арфӕ сын ракодтой ӕмдзӕвгӕты рӕнхъыты. Бауарзын нын кодтай мадӕлон ӕвзаг. Нӕ сӕртӕй дын ныллӕг мах кувӕм, дӕ цыргъзондӕй нӕм иу чысыл фӕкӕс. Ахуыргӕнӕг, экономист, математик кӕнӕ журналист сӕ цард цавӕр дӕсныйадимӕ сбӕтдзысты, уый рагӕй равзӕрстой. Уыцы нысантӕ ӕмӕ бӕллицтӕм ӕнтыстджын къахдзӕфтӕ кӕнынц. Фыццаджыдӕр мӕ фӕнды раарфӕ кӕнын нӕ зынаргъ ахуыргӕнджытӕн. Кӕдон нӕ сахуыр кодтой алы хъуыддагыл дӕр, ӕгъдауӕй. Ӕмӕ сын Хуыцау ахӕм амонд раттӕд, ӕмӕ ӕнӕниз цард куыд фӕкӕной сӕ цардцӕргӕ бонтӕм, ӕнӕмаст, ахӕм арфӕ сӕ. Нӕ бон цас у, уыйас арфӕ кӕндзыстӕм ахуыргӕнджытӕм скъолайы фӕстӕ дӕр. Уымӕн ӕмӕ уыдон уыдысты нӕ фыццаг ахуыргӕнджытӕ, мӕ нӕ схизын кодтой, царды цыдӕриддӕр къӕпхӕнтӕ ис, уыдонмӕ. Мӕ сын арфӕ кӕнынмӕ сӕ цӕрӕнбон бирӕ. Бӕрӕгбон саив кӕныныл архайдтой скъоладзаутӕ иууылдӕр. Суанг ма бавдӕлдысты ӕмӕ фыццаг хатт рауагъдонтӕн иронау зарӕг дӕр акодтой. Сӕрыстыр уыдзынӕ ӕдзухдӕр ды махӕй, дӕуӕй нын адджындӕр нӕй. Сабитӕ уарзут-иу не скъола. Фӕстаг дзӕнгӕрӕджы зарӕджы ныхӕстӕ рауагъдонтӕн ныффыста Гӕцойты Аннӕ. Фыссӕг йӕхӕдӕг дӕр каст фӕцис ацы скъола. Куыд радзырдта, афтӕмӕй ацы хъуыды сӕххӕст кӕнынмӕ рагӕй бӕллыд. Йӕ зӕрдӕ дары, зарӕг адӕмӕн уарзон кӕй суыдзӕн. Ӕвзагыл кусӕм, Ирыстоны йыл тынг бирӕ адӕм кусынц ирон ӕвзагыл. Ӕмӕ мах дӕр мӕнӕ нӕ гыццыл йӕ уыцы лӕвар нӕ фӕнды скӕнын ирон ӕвзагӕн ӕмӕ дарддӕр скъолаты дӕр ӕй куыд айсой ӕмӕ йӕ уыдон дӕр куыд цӕттӕ кӕной. Фӕстаг дзӕнгӕрӕг абон нӕ республикӕйы азӕлыд 3000 рауагъдонӕй фылдӕрӕн. Ныр фӕсивӕдмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕнтӕ. Калоты Дзерассӕ, Хъӕбӕлоты Дианӕ, Ирыстоны хабӕрттӕ. Дзӕуджыхъӕуы арӕзт цӕуы регионты ӕхсӕн форум «Молодежь, свобода и ответственность». Архайынц дзы сӕрӕн ӕрыгӕттӕ нӕ бӕстӕйы дыууын регионӕй. Ӕдӕппӕтӕй сты 105 адӕймаджы. Се хсӕн уӕлдӕр ӕмӕ астӕуккаг ахуыргӕнӕндӕтты студенттӕ, ӕхсӕнадон организациты сӕргълӕуджытӕ, ӕппӕтуӕрӕсеон ӕркастыты уӕлахиздзаутӕ. Форумы программӕ у хъӕздыг. Аразынц дзы ахуырадон проект «Ӕрыгон политикы скъола», хъуыддагон хъӕзтытӕ, тренингтӕ ӕмӕ викторинӕтӕ. Мадзалы сӕйраг хӕс у ӕрыгон ӕвзарджытӕн сӕ бартӕ зоныны культурӕ фӕхъӕздыгдӕр кӕнын. Форумы архайдта республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло. Я хочу вам, ну, по-честному так сказать, да, друзья, вот, постарайтесь думать своей головой. И постарайтесь вырабатывать свою личную позицию. Не ту позицию кого-то, которую вы где-то у кого-то прочитали. Или кто-то где-то что-то сказал, а свою личную. На каждое жизненное явление. Да, на все, что происходит в обществе, на все, что происходит в жизни. Свое личное мнение, основанное, да, на каком-то своем личном убеждении. И вот тогда у вас все получится, а второе, тогда мы станем еще сильнее. В рамках подготовки к празднованию 30-летия избирательной системы Российской Федерации у нас на площадке форума сегодня работают представители 20 субъектов Российской Федерации от Новосибирска, включая новую территорию Луганск, Пермский край, Краснодарский край, республики СКФО. Мы постарались составить программу так, чтобы молодежи она была интересна. Мы, конечно, ориентируемся в межвыборный период на подготовку и проведение мероприятий по повышению правовой культуры молодых и будущих избирателей. Россия, зӕгъгӕ, ӕппӕтадӕмон равдыст форуммӕ цӕттӕгӕнӕн мадзӕлттыл ныхас цыд бӕстӕйы президенты ӕххуысгӕнӕг Максим Орешкины разамындӕй. Видеобастдзинады руаджы цӕттӕгӕнӕн комитеты ӕмбырды архайдта республикӕйы хицауады сӕрдар Дзанайты Барис. Мадзал арӕзт цӕуы Владимир Путины хъӕппӕрисӕй. Йӕ сӕйраг нысан у бӕстӕйы алы къабӕзты ӕнтыстдзинӕдтӕ равдисын. Се хсӕн экономикӕ, промышленность, энергетикӕ, агропромышленнон комплекс, арӕзтад, ахуырад ӕмӕ культурӕ. Равдысты архайдзӕн Цӕгат Ирыстон дӕр. Нӕ республикӕ фӕнд кӕны экономикон ӕмӕ историон-культурон гӕнӕнтӕ рӕгъмӕ рахӕссын. Дзанайты Барис фембӕлд МСП банчы разамындимӕ. Хицауады сӕрдар корпорацийы минӕвӕрттӕн загъта бузныг, Цӕгат Ирыстон сын цымыдисаг кӕй у, уый тыххӕй. Куыд бафиппайдта, афтӕмӕй Кавказы инвестицион равдысты цы бадзырд бафыстой, уый регионы чысыл ӕмӕ рӕстӕмбис амалхъомадӕн ӕххуысы хорз фӕрӕз у. Дзӕуджыхъӕуы фынддӕсӕм скъола бындуронӕй цалцӕг кӕнынц. Куыстытӕ ӕххӕстгонд цӕуынц национ проект Ахуырады фӕлгӕты. Райдзаст кълӕстӕм сывӕллӕттӕ бахиздзысты сентябры. Бындурон рацарӕзт цӕуы дыууын ӕхсӕзӕм скъолайы дӕр. Бӕстыхайы техникон цӕттӕдзинад у 70%. Скъолатӕ бабӕрӕг кодта горӕты сӕргълӕууӕг Александр Пациорин. Бӕрнон кусӕгмӕ фиппаинӕгтӕ разынд ӕви нӕ, уый тыххӕй нӕ дарддӕры ӕрмӕг. Хъӕдын пъолтӕ, зӕронд коммуникацитӕ ӕмӕ сӕхиуыл тыххӕй чи хӕцы, ахӕм рудзгуытӕ. Фынддӕсӕм скъолайы техникон уавӕр сӕ хуыздӕртӕй нӕ уыд. Директорӕн ныр дӕр ма йӕ зӕрдӕ баризы, куы ӕрхъуыды кӕны се скъола куыд тынг цалцӕггӕнинаг уыд, уый. Да, это все будет обслуживаться. Во-первых, в течение 5 лет это все будет за счет обслуживаться. Но мы еще не сдали, они не приняли школу до конца. Да, дети еще не сдавали. Дети, они еще не сдали. Но вот эти вот мелочи. Где-то криворукий Внизу, мастер. внизу же обратили внимание. Иу агуыридур иннӕйы фӕдыл дзы баивтой алцыдӕр. Мидӕггаг куыстытӕ фесты. Ныр кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕнынц. Бӕстыхайы ӕддаг бакаст саив кӕнын хъӕуы. Кӕцыдӕр кабинетты ис мебель дӕр ӕмӕ кусӕнгарз дӕр. Зӕгъӕм, физикӕйы кълас ныридӕгӕн цӕттӕ у, ис ма дзы гыццыл цыдӕр кӕнинӕгтӕ. У нас близко расположены дома, то есть родители наблюдают за ремонтом, родительский контроль происходит, родители приходят, смотрят, как происходит ремонт в школе. Ну, пока все нам нравится. Куыстытӕ конд цӕуынц ӕмгъуыдмӕ гӕсгӕ. Фынддӕсӕм скъола хъуамӕ скуса сентябры. Фӕлӕ дыууын ӕхсӕзӕм скъола скусдзӕн ахуыры аз райдиан ӕви нӕ, уый дызӕрдыггаг у. Кӕд дзы цалцӕджы куыстытӕ пъланмӕ гӕсгӕ райдыдтой, уӕддӕр ӕмткӕй райсгӕйӕ бӕстыхайы 70% йеддӕмӕ нӕма сцӕттӕ ис. Я не понимаю, когда вы успеете это закончить. Давайте встретимся в августе и посмотрим. Нет, подождите, в августе вы, если констатируете факт, что вы не успеваете, мы вообще Мы ничего. констатируем факт, что заканчиваем. А я уже не могу. Я не вижу вообще, что вы не двигаетесь. В смысле, я видела по сравнению с предыдущим, но темп очень низкий. Ныртӕккӕ ацы бынаты кусы 40 адӕймаджы, фӕлӕ дзы нырма бирӕ кӕнинӕгтӕ ис. Зӕгъӕм, мадзӕлттӕ аразӕн залы гом къултӕ ӕмӕ пъолӕй уӕлдай ницыма ис, фӕлӕ дзы ног рудзгуытӕ лӕууы. Афтӕ сындӕггай кусгӕйӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сӕрды кӕронмӕ не срӕвдз уыдзысты. В целом есть школы, в которых я доволен, а есть школы, которых недоволен очень категорически, потому что вот на примере этой школы, где мы сейчас находимся, за 2 месяца тот объем работы. Сделано очень много, подрядчики молодцы, я не спорю, но надо наращивать темп. За 2 месяца они навряд ли успеют сделать тот объем работы, если они дополнительные бригады сюда не поставят. Планируем раз в месяц или даже раз-два раза в месяц мониторить ход выполнения работ. Куыд сывӕллӕттӕ, афтӕ ахуыргӕнджытӕн дӕр хъуамӕ арӕзт ӕрцӕуой ӕмбӕлгӕ уавӕртӕ ахуыр кӕнынӕн ӕмӕ кусынӕн. Ног технологитӕ скъолаты ныр диссаг никӕмӕуал кӕсынц. Фӕлӕ дзы цӕмӕй уыдон иууылдӕр уой, уый тыххӕй бӕстыхай хъуамӕ техникон домӕнтӕн дзуапп дӕтта. Уымӕ гӕсгӕ ныртӕккӕ нӕ регионы ӕрмӕст ног скъолатӕ нӕ аразынц, фӕлӕ ма дзы чи ис, уыдон дӕр цалцӕг кӕнынц. Биджелты Берта, Дзгойты Алина, Дудайты Артур, Ирыстоны хабӕрттӕ. Движение в будущее, зӕгъгӕ, фестиваль ацыд профессионалон цӕттӕдзинады центры. Снысан ӕй кодтой Цӕгат Ирыстоны равзӕрды 100 азы бонӕн. 200 сывӕллоны сӕ арӕхстдзинад ӕвдыстой алыхуызон къабӕзты: 3D технологитӕ, компьютерон графикӕ, геймдизайн ӕмӕ ӕндӕртӕ. Лекцитӕ ӕмӕ дӕсныйадӕвдисӕн ахуыртӕ амыдтой дӕсны специалисттӕ. Ахӕм фембӕлдтытӕ пайда сты фидӕны дӕсныйад равзарынӕн, зӕгъынц специалисттӕ. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Бирӕвӕрсыг объект скӕнынӕн ӕнӕмӕнг хъӕуы кусӕнгӕрзтимӕ ӕмӕ программӕтимӕ архайын зонын. Ӕртӕды модельты мыхуыры бындуртӕ дӕсныйадӕвдисӕн ахуырты сывӕллӕттӕн алцыдӕр бӕстонӕй ӕвдисынц. Фӕзилӕнтӕ ӕххӕссынц алы къабӕзтыл. Компьютерон графикӕ, геймдизайн, видеохъӕзтыты ӕртӕды анимаци. Мадзалы архайджытӕ ӕмӕ уазджытӕм ма бацӕттӕ кодтой Алани 2023 равдыст презентаци. Сӕ продукци равӕрдтой куыстуӕттӕ ӕмӕ ахуырадон организацитӕ. Движение в будущее фестиваль бӕрзонд ӕмвӕзадыл саразын къухы бафтыд. Были приглашены практически руководители всех направлений, так сказать, в промышленном комплексе, в образовании, в занятости и так далее, которые были объединены одной идеей – выработать региональную кадровую политику. То есть все говорили о кадровом потенциале. Кадрты хъомысы райрӕзтыл ныхас цыд сӕрмагонд ӕмбырды. Амыдта йӕ парламенты сӕрдар Тускъаты Таймураз. Сӕ докладтӕ бакастысты федералон ӕмӕ регионалон эксперттӕ. Выступила ведущий специалист Всероссийского научно-исследовательского института труда. Это подведомственное учреждение Министерства труда и социального развития, где проводятся исследования по определению востребованности в трудовых ресурсах на среднесрочную, затем долгосрочную перспективу, исходя из трендов развития экономики. И, безусловно, вот эти данные нужно использовать при формировании программы развития кадров. Проектон архайдмӕ сывӕллӕтты ӕргом скъолайы ахуыргӕнгӕйӕ раздахын, цӕмӕй алы ахуырдзауы арӕхстдзинад дӕр сбӕрӕг уа. Ахӕм у мадзаларазджыты сӕйраг нысан. Фестивалы архайдтой 10 командӕйы республикӕйы алы районтӕй. Мария ӕмӕ Ангелина адӕмы рӕгъмӕ рахастой уӕлӕдарӕсы хи бренд «Мэлви». Сӕхи цӕттӕ кодтой мӕй ӕмӕ ӕрдӕджы бӕрц. Бренд одежды была моя идея, и потом мы объединились. Приходили сюда на занятия, занимались с Земфирой Владимировной, она нам тоже помогала. Друг друга дополняем, мы составляли сначала проект, потом презентацию. Лично я изготовила две сумки, но планирую еще больше. Интересный проект Дзуарикъӕуской средней школы – это проект школьного музея. Школьный музей – это что? Это история. Это история личностей, которые заканчивали эту школу, история их вклада в развитие села, в развитие отрасли, в развитие республики. Движение в будущее, зӕгъгӕ, наукон-техникон ӕмӕ инновацион хъомысы республикон фестиваль сӕмбырд кодта 200 архайӕджы. Фӕсивӕд архайдтой тренингты, сӕрмагонд ахуырты, байхъуыстой амалхъомады тыххӕй лекцитӕм. Ацы ӕппӕт мадзӕлтты сӕйраг нысан ӕрыгон адӕмӕн баххуыс кӕнын фидӕны дӕсныйад равзарыны фарстайы. Уазиты Зӕлинӕ, Цъӕхилты Лидия, Амиран Ампилогов, Ирыстоны хабӕрттӕ. Фӕллой ӕмӕ хъахъхъӕнынадмӕ цӕттӕдзинады фестиваль уыд Дзӕуджыхъӕуы. Республикӕйы фондз командӕйы ӕвзӕрстой сӕ тыхтӕ, ӕвдыстой сӕ арӕхстдзинад. Архайджытӕ тырныдтой хуыздӕр ӕмӕ тыхджындӕр суӕвыныл. Хуыздӕртӕ ныр дарддӕр сӕхи цӕттӕ кӕндзысты ӕппӕтуӕрӕсеон къӕпхӕнмӕ. Ерыстӕ ацӕудзысты сӕрды. Цӕгат Ирыстонӕй дзы чи архайдзӕн, уый базыдта не сфӕлдыстадон къорд. Руки из-за головы не отпускать. Будете отпускать, не буду засчитывать. Все понятно? Все понятно. Старты размӕ алы хатт дӕр мӕнӕ ахӕм бӕстон ӕмӕ хъӕугӕ амынддзинӕдтӕ. Алы архайӕг дӕр йӕхи цӕттӕ кодта афӕдзы райдианӕй. Дӕргъмӕ гӕпп кӕнын, алыхуызон дӕрддзӕгмӕ дугъ кӕнын ӕмӕ ӕндӕр хӕслӕвӕрдтӕ. Ӕмткӕй райсгӕйӕ мадзалмӕ бахастой ӕнӕниздзинадӕн пайда нормативтӕ. Почти 29. Сӕ цӕттӕдзинад равдыстой республикӕйы фондз уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны алыхуызон факультетты командӕтӕ. Алы архайӕг дӕр тырныдта фылдӕр баллтӕ сӕмбырд кӕнынмӕ, уый тыххӕй сӕ тыхтыл дӕр нӕ ауӕрстой. Алчидӕр архайы, цӕмӕй вуз хуыздӕр равдиса. Ӕмӕ тынг кӕд нӕ бон нӕу тынг арӕхсын, уӕддӕр хъавӕм. Ӕнӕниздзинад фӕхъӕддыхдӕр кӕнын ӕмӕ фӕсивӕды алывӕрсыг райрӕзт уый у фӕллой ӕмӕ хъахъхъӕнынадмӕ цӕттӕдзинады фестивалы сӕйраг нысан. Сывӕллӕтты арӕхстдзинадӕн аргъ кодтой фӕлтӕрдджын тӕрхонгӕнджытӕ. Сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ афӕдзӕй-афӕдзмӕ фӕсивӕд сӕхи ӕнтыстджындӕрӕй ӕвдисынц, ӕмӕ сын уый у ӕхсызгон. Нӕ республикӕйы ГТО цӕуы уже фондз азы фылдӕр. Мӕ ӕз рахаттон сывӕллӕттӕ хуыздӕр сӕхи цӕттӕ кӕнынц ацы соревновани, ацы нормативы. нормативтӕм ӕмӕ нын уый махӕн у уый ӕхсызгон ӕмӕ сӕхӕдӕг дӕр сӕхи хорз куы вдисынц, уӕд уӕд сын ӕнтысы хуыздӕр сӕхи цӕттӕ кӕнын. Ерыстӕ цыдысты боны дӕргъы. Хуыздӕрты схорзӕхджын кодтой майдантӕ, кубоктӕ ӕмӕ кады гӕххӕттытӕй. Ныр сӕрды уӕлахиздзау командӕ арӕзт уыдзӕн фӕллой ӕмӕ хъахъхъӕнынадмӕ цӕттӕдзинады фестивальмӕ, кӕцы ацӕудзӕн Ханты-Мансийскы. Уазиты Зӕлинӕ, Калоты Дзерассӕ, Хъӕбӕлоты Диана, Ирыстоны хабӕрттӕ. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Дзӕбӕх уӕд, хорз хабӕрттӕ хъусут нӕ ног фембӕлдмӕ.